Diolch yn fawr. Diolch yn y Tio Dduw am y fraint unwaith eto gael dod ger dy fron. Ni'n cyflwyno'n hoedfaith ofal, tirddyn plu tywallt ysbryd arnom. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned dros nesaf yn y neuadd. Fydd yn hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr 3. Ond cyn hynny, nos Iau sy'n dod, fydd ein cwrdd gweddi misol yn cael ei gynnal yn y neuadd am hanner awr 7. Wrth i ni gymryd y casgliad gan i aros ar ein heistedd i ganu am ein rhif 59, rhagluniaeth fawr y nef mor rhyfedd yw esboniad helaeth hon o arfaidd Duw 59. Darlleniad o epistol Paul at yr Effesiaid, yr ail benod, ac yn dechrau'n yr adnod gyntaf. Effesiaid, yr ail benod a'r adnod gyntaf. A chwythau a fyw haodd e fe pan oedd eich feirw mewn cymweddau a phechodau, yn y rhai yr hodiasoch gynt yn ôl helynt y byd hwn, yn ôl tywysog, llywodraeth yr awyr, yr ysbryd sydd yr awr hon yn gweithio ymhlant anufuddod, ymysg yr rhai hefyd y bu ein hymarweddiad ni oll gynt yn chwanta ein cnawd gan wneithir ewyllisiau y cnawd a'r meddyliau ac yr oeddem ni wrth naturiaeth yn blant digofaint megis eraill. Eithir Duw, yr hwn sydd gyfoethog o drigaredd oherwydd ei fawr gariad trwy'r hwn y carodd e fe ni, pan oedd yn feirw mewn cymweddau a'n cydfywhaodd ni gyda Christ trwy ras yr ydych yn gadwedig, ac yn cydgyfododd ac yn gosododd i gyd eistedd yn y nifolion leoedd yng Nghrist Iesu, fel y gallai ddangos yn yr oesodd a ddeiau ragorol olyd ei ras ef trwy ei gymwysgarwch i ni yng Nghrist Iesu. Cynnes trwy ras yr ydych yn gadwedig trwy ffydd a hynny nid ohonoch eich hunain rhodd Duw ydyw. Nid o weithredoedd fel nad yn ffrostiau neb, cynnes i waith ef ydym wedi ein creu yng Nghrist Iesu i weithredoedd da, yr rhai a ragddarparodd Duw fel yr hodiam ni ynddynt. Byddai bendit Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi.
Diolch yn ti unwaith eto Dduw am y fraint o gael dod ger dy fron I ddod wrth flaen y nawr trwy enw a thrwy hyddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n gallu dod yn hyderus bod croeso, bod derbyniad, nid oherwydd unrhyw rinwedd, unrhyw waith I ni wedi wneud, nid oherwydd pwy ydym ni, ond oherwydd dy ras di ath drigaredd, dy fod wedi agor ffordd, a'i fod nawr yn bosib I ni fod yn blant I ti, a hyn oll trwy dy fab, yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly ni yn diolch I ti am yr arglwydd Iesu Grist, yn diolch am yr efengyl sanctaidd, yn diolch am y ffordd a drefnwyd cyn llunio'r byd, ffordd y byddai modd I bechaduriaid, cael bod yn blant i'r holl alluog Dduw. Ac felly ni yn dod o'r flaen unwaith eto ac yn gofyn I ti I drigarhau wrthym. Y byddi ti yn caniatáu ni'r fraint o cael mwynhau dy bresenoldeb, mwy nag I ni wedi brofi o'r blaen. I ni yn ddiolchgar am yr adegau ni'n gallu tystio. I ti ddod yn agos at ni, I ti ddod a siarad â ni ac i'n argyhoeddi ni. I ti'n harwain ni at y gwirioneddau yma. Ond o Dduw I ni yn gweddio am fwy. Gad I ni deimlo dy fod yn ein mynwesu ni wrth I ni ymdrechu ddod I fynwesu di. I ni'n gofyn y byddi di yn dod ac yn tywallt ysbryd ar y lle yma wrth I ni ganu dy glodiad a byddwn ni'n gallu dweud ein bod yn ymwybodol fod presenoldeb Duw ei hun yma gyda ni wrth I ni ganu dy glodiad ac ymhlith yr rhai sydd yn gwrando bydd bob yr un yn gallu tystio fod presenoldeb Duw yno gyda pob yr un. Felly o Dduw I ni yn gweddio am y pethau hyn. I ni'n gwybod na fedrwn ni gweithio'r pethau hyn lan. I ni'n gweddio bydde ti'n i'r rhwystro ni. Rhag I ni drio cynhyrchu y pethau yma. Ond o Dduw, y byddwn ni yn pledio at y di. Y bydde di yn peri. Y bydd yna ymwybyddiaeth o'th bresenoldeb di yn ein plith. Gad I ni wybod y tywelwch yn ei o ddifri. Gad I ni wybod yr argyhoeddiad hynny sydd yn angenrheidiol ar ein cyfer ni. Gad I ni brofi'r cysur sydd i'w gael yn yr efengyl. Dim ond ti sydd yn gallu gwneud y pethau yma. Ni'n gofyn y byd ysbryd I ar waith. Ni'n cyflwyno ein dinas ni, ein gwlad ni o Dduw I ni yn gweddio byddwn ni yn cael gweld y bydd yr efengyl yn cael ei chyhoeddi'n ffyddlon unwaith eto yn y wlad hon. Y gwir efengyl o Dduw ac y byddwn ni'n cael gweld gwir ffrwyth i'r gwaith yma. Mae gwaith o ddifri ydyw. I ni'n gweddio o Dduw y bydde di'n rhoi ffydd ni ddisgwyl a bydde di yn gweithio ar y neidiau ac yn denu nhw mewn trwy dy ras sydd yn anorchfygol. Felly o Dduw, gad I ni weld hyn, gad I ni brofi hyn heddi yn ystod ein hoedfa ni ac yn y nos ac yn ystod yr dyddiau sydd yn dod. I ni'n gweddio o Dduw a bydde di'n rhoi disgwyliadau mawr I ni. I ni'n gofyn I ti felly'n diogelu ni rhag yr un drwg hefyd. I ni yn gofyn am bob diogelwch yn ymwybodol iawn o Dduw os wyt ti'n ateb ein gweddiau ni ac I ni'n gwybod o Dduw yr wyt ti'n Dduw sydd yn ateb gweddiau yna mae'r un drwg ar waith hefyd. Bydd wrth I yn rhwystro yr hyn sydd ohono ti ac felly yn gofyn y bydde di'n ein cadw ni bob yr un rhag ymosodiadau'r un drwg y bydde di'n ein cadw ni rhag unrhyw un o'i ymdrechion fydd yn dod â digolondid bydd yn dod ac ofnau yn dod ac anhawsterau. O Dduw, cadwa yr un drwg I ffwrdd. Bendithiau'n hoedfa gad I ni I fedru tystio dy fod wedi dod lawr i'n plith. Bendithiau ni nawr I ni'n gofyn yn ôl trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dewch ni gael ni emyn rhif 146 o tyred arglwydd mawr dihydla o'r nefi lawr gawodydd pyr. 146 gwni sefyll i'w chanu. Testyn o'r Effesiaid, yr ail benod a'r 10fed adnod. Effesiaid 2 adnod 10. Cynnes ei waith dim wedi ein creu yng Nghrist Iesu i weithredoedd da, y rhai a ragddar parod Dyw fel yr hodiem ni ynddynt. Ar y sicr, ni'n dweud yn aml ein bod ni'n byw mewn oes trienus ym mhob ystyr y gair. Ond yn sicr gellir defnyddio y diffiniad hynny i ddisgrifio cyflwr yr eglwys, fod cyflwr yr eglwys yn drienus. Fod bron iawn, allwch chi ddweud, yn y wlad hon yn sicr fod y golau bron a diffodd. Fod y dystiolaeth bron a diflannu, ac mae mor dywyll yn y wlad hon. Ond yr hyn sydd wrth raidd y cyflwr trienus wastad yw y diffyg dealltwriaeth o'r Efengyl. Mae yna ddiffyg dealltwriaeth o'r Efengyl yn arwain at y cyflwr trienus yn y wlad yn sicr. Gan nad yw'r wlad yn deall yr Efengyl, gan nad oes gan unrhyw syniad o'r Efengyl, yna mae pob penderfyniad maen nhw'n ei wneud yn mynd i arwain at dryswch. Mae yn naturiol felly. Nid ydynt yn byw i'r pwrpas y creuwyd nhw, dydyn nhw ddim yn gogoneddu Dyw, dydyn nhw ddim yn mwynhau i berson, i bresenoldeb, dydyn nhw ddim ac unrhyw syniad, falle bod nhw'n gwybod fel i creu ceir a adeiladau a gallu gwneud pethau technolegol ac yn y blaen. Ond o ran byw, does dim syniad gan y byd i ni'n byw yn ni. Petai na ddealltwriaeth o'r Efengyl, am fyd fydde hon, am wlad fydde hon, dychmygwch. Ni'n gallu cael rhyw flas arni, os ni'n darllen ein llyfrau hanes ni am y diwygiadau, pan yr oedd y wlad yn wlad Gristnogol, weddol Gristnogol. Doedd hi ddim yn llwyr, o dal yn rhemp llawn o bechod.
Ond mi roedd na gapeli llawn o bobl oedd yn deall yr Efengyl ac yn byw yr Efengyl. Ac o'ch chi'n gweld canlyniadau hynny ar gymdeithas. Ond tra nad oes na dystiolaeth, yna chi'n gweld canlyniadau ar y byd. Ond i ni'n gweld y canlyniadau o fewn yr eglwys hefyd. Yr ychydig eglwys ar ôl. Does dim llawer ar ôl, nag oes. Gwan yw'r eglwys yn gyffredinol. Be bynnag yw diffiniad o'r eglwys. Dim amser nawr i ddiffinio beth yw'r eglwys, ond os allan ni ddisgrifio Cristnogaeth yn eang, mae e'n wan, hyd yn oed gyda'r rhai sydd ddim yn credu'r Efengyl. Y rhai sydd yn gapelwyr, y rhai sydd yn mynd i gapel o ran traddodiad, beth bynnag yw e. Y rhai sy'n gatholig, neu beth bynnag yw'r tueddiadau, gwan ar y mwyaf yw e. A'r rheswm fod na wendid, dyn nhw ddim yn deall yr Efengyl. Pethach chi'n dod i'r eglwysi Efengylaidd wedyn, y rhai sy'n honni, mae yna broblemau diri o fewn yr eglwysi Efengylaidd. Mae yna ddiffyg yn yr athrawiaeth, mae yna ddiffyg yn y byw, mae yna ddiffyg yn yr addoliad. Mae'r addoliad wedi hen mynd, mae'r safon y byw y Cristion wedi hen ddiflannu, wedi mynd ers o siwr o fod hanner canrif, mae wedi diflannu. Dwi ddim i tebyg i'r hyn sydd yn yr ysgrythur. A'r rheswm am hynny yw hyn, un ateb sydd i hynny bob tro, dyn nhw ddim yn deall yr Efengyl. Pan nad oes na ddealltwriaeth llawn o'r Efengyl, yna mae'n arwain at drafferthion diri. Ac i ni'n ei weld e. Ac mae'r afiechyd yma wedi lledu trwy'r eglwys ers degawdau bellach. Bron iawn wedi dinistrio'r eglwys. I ni'n gwybod ac i ni'n credu y gall Duw trawsnewid pethau mewn eiliad. Fe all rhoi y gair, y gorchymyn, a fe all pethau newid hyd yn oed yn yr oedfa hon, neu'r oedfa nesaf, neu wythnos nesaf. Ni'n credu hynny. Na pam mae cwrgweddi nos Iau. Na pam mae mor bwysig fod yn y cwrgweddi bledio gyda'r arglwydd. O Dduw, tyd lawr, edrych arno ni. Mor fach yn niferoedd, dim diddordeb gan yr holl Gymru, mae'r Eisteddfod, dim ond chydig filltirodd lan y lôn. Ac mewn cyngerdd, roc a pop a pob math o bethau, fe welwch chi'r holl Gymru, welwch chi clipon ar y teledu neithiwr. Miloedd o bobl, peint yn ei llaw, yn mwynhau ei hun a mas draw, mwynhau mas draw. Ond dwedwch chi wrthyn nhw, mae yna dragwyddoldeb, dim diddordeb. Pam i ni'n cael cwrgweddi? Mae mor drist bod yn gorfod bod yn fisol. Ond mae yna bwnc i weddio nos Iau sy'n dod. O Dduw graslon tyrd lawr. Mae yna filoedd ar filoedd, falle mwy nag erioed wedi bod i'r Eisteddfod o'r blaen. Miloedd o Gymru Cymraeg yn tyrru, ond eto cynhadledd wythnos diwetha. Faint o Gymru sydd eisiau dod i wrando ar yr Efengyl yn cael ei ffrigedu? Dim eisiau dod. Dim. Mae'n druenus yn diwedd. A'r rheswm am hyn tro ar tro, dyma'r problem dros y canrifoedd yw hyn. Pam mae'r eglwys yn wan, does dim dealltwriaeth o'r Efengyl. Dyn nhw ddim yn deall beth yw Cristion. Dwi ddim yn sôn am yr athrawieithau twfn am etholedigaeth a'r holl beth yna. Does dim dealltwriaeth bellach yn y wlad hon o beth yw Cristnogaeth. A beth sy'n fwy trist yw, mae e'n blwmp ac yn blaen yn yr ysgrythur. Mae e'n ddi a gwyn. Does dim ardal llwyd aneglur am yr Efengyl yn yr ysgrythur mewn unrhyw rhan, hen neu newydd, Testament newydd. Dim un rhan. Falle gewch chi pethau athrawieithau sydd yn anodd i deall yn y proffwydolaethau ac efallai yn Daniel ac efallai datguddiad. Dyn ni'n sôn am rheini ar y funud, ni'n sôn am yr athrawieithau dyrys hynny. Mae yna rai ardaloedd lle mae'n anodd i ddeall a fod yn sicr bydd yn golygu. Ond beth sydd yn sicr yw hyn? Beth yw Cristion? Does dim byd cymylog am y peth. Ac eto, dyma beth sy'n achosi fwyaf dryswch o fewn yr eglwys. Ceir pob math o fathau o ddiffiniadau o'r hyn yw gwir Gristnogaeth. Ewch chi ba bynnag gapel sy'n dal yn bodoli yng Nghymru heddi, a gofynnwch iddyn nhw beth yw Cristnogaeth, ac i roed y goblygiadau i'r ffydd hynny, fyddwch chi'n cael diffiniadau di-ri.
Efallai un o'r profion cyntaf o hwn yw hyn. Gai ofyn i hyn i chi. Os ydych chi yn fodlon fod gwahanol safbwyntiau o'r hyn yw Cristion, yna yr ydych chi ymhell o'r gwirionedd. Gai ddweud na to. Os ydych chi'n gallu eistedd heb cael eich cyflyru oddi fewn, bod yna lot o wahanol diffiniadau o beth yw Cristion, a dwi ddim yn trafferthu chi, yna gai fentro dweud yn ôl gair Duw dydych chi ddim yn deall y gwirionedd. Dwi ddim yn gwybod ble chi'n sefyll. Falle wedi dod i gredu falle ddim, ond be fi'n dweud yw dydych chi ddim yn glir. Gwai chi os ych chi'n fodlon bod na diffiniadau di-ri o beth yw'r Efengyl, achos dyna sydd yn arwydd nad oes na ddealltwriaeth. Rhoddodd Duw yn ei air y diffiniad a disgrifiad ar ôl disgrifiad o brofion a geir o'r hyn yw gwir Gristnogaeth. Ac yma yn y testun heddi. Ni ellir bod yn fwy amlwg na'r adnod hon. Ar adnod blaenorol, ond hon i ni'n dewis heddi. Gallwch chi ddim fod yn fwy clir, yn fwy eglur, yn fwy ddu a gwyn, fod y ffydd Gristnogol yn llwyr yn waith o Dduw. Mae gwirth yw e. A pan welir y gwirth yma, fe fydd yn trawsnewid y bywyd. Nawr mae problem dyn ni'n does, chos dyw hwn ddim i weld yng Nghymru bellach. Fe fydd y mwyafrif yn dweud, wel, mater o farn yw e, wel, mae rhai pobl yn neud e fel hyn a mae rhai pobl yn neud e fel llall. Fedra i ddweud hyn wrthych chi bron yn sicr pe tawn ni'n byw dros ganrif yn ôl. Bydde dim trafferth fod wedi bod gyda ni fynd i unrhyw eglwys yng Nghymru siŵr o fod. Achos oeddech chi'n sicr os o'n nhw'n fedyddwyr yn annibynwyr neu beth bynnag oedden nhw. Doedd e ddim yn ei gwahaniaeth. Roedden nhw'n credu mewn bydyddio plant, rhai'n bydyddio oedolion, pob math o bethau gwahanol. Rhai yn cael diaconiaid, rhai'n cael hyniriaid. Chio beth oedd ddim yn dim gwahanol, achos o'ch chi gallu mynd i unrhyw eglwys ar ôl cyfnodau o ddiwygiad, ac roedden nhw'n pregethu'r Efengyl, ac yn addoli'n sanctaidd, ac yn byw wedi ymwahanu o'r byd. Dim felly yw i bellach. Felly yn gyntaf, nid ein gwaith ni, yn ail ei waith ef, ac yn olaf yn drydydd y prawf. Wel yn gyntaf, nid ein gwaith ni canus, dyma yw'r Efengyl. Dyma, na fydde, petai'r neges yma'n cael ei chyhoeddi yn y pafiliwn heddi. Bydde fe'n lloni'n calon ni, ond i fydde fe? Petai'r holl bobl yna'n llenwi'r pafiliwn. A bydda nhw'n canu emennau Pantycelyn, nid oherwydd y dôn, ond oherwydd y geiriau. A bydda gair Duw yn cael ei ddarllen. Ac yna bydda na was ffyddlon ar ôl yn y wlad yma'n fodlon sefyll lan a pregethu yr Efengyl. Na fydda fe'n hyfryd, achos dyma'r neges fydda eisiau dweud oedd bobl crefyddol ar digrefydd. Canus ei waith ef ydym, wedi'n creu yngrhyst Iesu i beth? I weithredoedd da. Beth yw'r rheini? Yr rhai a ragddar parod Duw fel yr hodiem ni ynddynt. Mae'r Efengyl i gyd fyna. Mae e gyd yna. Mae'n glir. Dim byd anodd. Ni ddim yn mynd i bregethu fan hyn heddi, mater o farn. Dwi ddim eisiau dweud beth yw fy marn ni ar hwn. Beth ni eisiau dweud yw beth yw gair Duw ar hwn. Ond dyna yw'r neges. Wel yn gyntaf, gai ofyn hyn i chi, a ydych chi yn euog o restru rhesymau pam yr ydych chi yn honni eich bod chi'n Gristion? Petawn ni'n holi chi nawr heddi, neu'r rhai sy'n gwrando, ac yn gofyn nhw ar sail beth ych chi'n dweud eich bod chi'n Gristion. Cofio, fy nhad yn adrodd ei hanes, ei dystiolaeth cyn iddo ddod i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac yr oedd yn ymateb i'r un cwestiwn yma, a nath i ffrindau gofyn iddo fe. Nath i ffrindau ofyn iddo fe, a oedd e'n Gristion, a fe ath e ati i restru y rhesymau yr oedd e'n credu ei fod yn Gristion. Fe nath e roi rhestr hir iddo fe. Wrth gwrs fod hi'n Gristion. Ac ar ôl iddo orffen, fe nath y ffrind gadael iddo fe orffen. A fe ddywedodd ei gyfaill, wel, fe wnes ti ddefnyddio'r gair fi 9 o weithiau.
a bydde siwr o fod mwy petai wedi cael mwy amser, fi, yr o'i fi wedi gwneud hyn, yr o'i fi wedi gwneud y llall. Gai ofyn i chi, ydych chi yn euog o'r un peth? Ydych chi'n euog o gallu rhestru pethau fel hyn? Ydych chi'n Gristion? Wel, dwi'n mynd â chi capel. Ac yna fydda'r rhain dweud, wel, dwi'n helpu eraill. Dwi ddim yn rhegi llawer. Dwi ddim yn yfed gormod neu meddwi fel petai hwnna'n ddigon a meddwl, wel, dwi ddim yn neud y pethau maen nhw'n neud, ond ambell waith, ond wrth gwrs i ni gyd yn cael ambell i ffling bach bydden nhw'n dweud. Ond nid dyna fel bydde pobl capelwyr yn siarad. Ond dwi ddim yn cymryd cyffuriau. Dwi ddim yn cymryd cyffuriau. Dwi ddim fel y pobl ddrwg yna, sydd yn gyrru ac wedi cymryd cyffuriau. Sy'n mos am yr yfed, ond ni ddim poeni am yr yfed bellach, dwi'n ddim yn broblem yn ôl dyn bellach. Y cyffuriau sy'n fwy o broblem yn nhw'n dweud bellach. Dwi ddim fel y rhai ofnadw yna, dwi'n capelwr, dwi'n gwybod ar y myned, dwi'n canu ar y myned, dwi'n helpu pobl tlawd, dwi'n rhoi i pobl tlawd, dwi'n mynd i fy mhoced i, dwi'n ôl y dillad, o'r rhoi yn y bag, dwi'n anfon i wledydd, miloedd o filltiroedd yn ôl, a dwi'n teimlo'n gret amdano fy hunan, diolch yn fawr, dwi'n hapus iawn, achos edrychwch arno fi, mae pawb yn fy mharchu fi, mae pawb yn dweud, wel, ni'n hoffi chi fel person, i ni'n gallu ymddiried yno chi, ac i chi'n mynd i'r capel o Jojo, rhai ddim yn mynd i'r capel, achos wrth gwrs mae rhai pobl yn dweud, sy'n eisiau chi fod yn mynd i'r capel i fod yn Gristion, achos person da yw Cristion, yn ôl Cymru fodern. O hwn yn broblem yn nyddiau Paul. Yr oedd yr Iddewon, iddyn nhw byddai'r gyfraith seremoniol a'r gyfraith foesol wedi golygu llawer. Ac iddyn nhw, falle bydden nhw, mae'n poeni gormod am y pethau, lot o bethau gweithredol, ond cybellai bod nhw'n cadw'r gyfraith seremoniol yn gwneud popeth. Just fel nhw fod i wneud, ac yna'r un moesol, ac o'n nhw'n rhoi rhestr hir o reolau roedd rhaid iddyn nhw gadw, ac o'n nhw'n teimlo'n hapus i byd fod nhw yn mynd i fynd i'r nefoedd gan yn gyntaf yr oedden nhw'n bobl dewisiedig Duw, ac yn ail bod nhw wedi cadw'r gyfraith. Roedden nhw'n llawn gweithredoedd da. Ond, yma yn y testun, oedd Paul yn cyfarch llawer o'r cenhedloedd, pobl arall i'r Iddewon, fel chi a fi. Ac felly, pan mae'n sôn am weithredoedd, mae'n golygu pob math o weithredoedd. Cyfraith seremoniol, cyfraith foesol, popeth. Unrhyw beth i ni'n meddwl fydd yn plesio Duw ac y bydd yn perswadio Duw i adael ni mewn i'r nefoedd. Mae llawer yn meddwl, os ydyn ni'n dangos diddordeb yn yr Efengyl, os yn gwella ein hunan rhywfaint, os i ni'n dechrau bod yn fwy ffyddlon i bethau, yna fe fydd Duw yn ymateb i hyn. Sawl Cristion diwygiedig efengyled sy'n siŵr o fod yn credu yna, dechreuais i ddangos diddordeb, felly na Duw ymateb i fy niddordeb i. O ble maen nhw wedi cael yna? Os i ni'n clywed hynny, mae yna rhyw glychau yn canu'n syth yn rhybuddio ni, odi rhain wedi deall yr Efengyl? Achos daw balchder mewn ar ryw bwynt, edrychwch arno fi. Nes i ddechrau meddwl yn ddwys am dragwyddoldeb. Nes i ddechrau meddwl am Dduw. Nes i ddechrau meddwl am uffer. Nes i ddechrau meddwl am y pethau drwg o'n i wedi wneud. Ac yna fe na Duw ymateb i hyn a dod yn agos atai a bod na rhyw dystiolaeth. Ond Duw ddim yn gweithio fel yna gyw. O rhai pobl, os dyw wysa i Grist, yna fe fydd Crist yn fy nerbyn i. Mae'n dod lawr i fi yn dewis Crist. Mae lot o bwysau yn eglwysu wrth nhw bregethu a'r perswadio enaid i ddewis Crist. Dyna pa maen nhw'n cael y bandiau yma. Dyna pa maen nhw'n cael y choruses yma. Dyna pa maen nhw'n gwneud yr holl beth yma. Mae yna gymaint o bwysau. Oes? Mae yna bwysau mawr ar yr oed fe hon yng Nghapel y Rath. Edrychwch arno ni. Neb eisiau dod yma. Ac mae yna bwysau mawr yn dweud, os i ni'n mynd i barhau o gwbl blwyddyn arall, ac mae hwnna'n ormod i feddwl amdano, mae rhaid i ni newid, yn oes? Mwyn cael pobl mewn, mae rhaid i ni newid. Mae rhaid fi tawelu fy llais tipyn bach yn gyntaf, dyna'r cyngor cyntaf dwi wedi cael da llawer. Yna mae rhaid fi arafu lawr tipyn bach, achos na'r ail cyngor dwi wedi cael da rhai. Ac yna mae rhaid newid y pwnc, mae rhaid newid y pwyslais, mae rhaid bod tipyn bach fwy caredig i'r pechadur, achos dyn nhw ddim yn gyfarwydd ar y Efengyl. Wedyn mae rhaid cael gwared ar y llyfr mynau. Wedyn mi eisiau dod â pethau eraill mewn. Mi eisiau gwneud yr oedfan fyrrach. Mi eisiau cadw yn 3/4 awr. Mi eisiau cael rhyw adloniant. Achos dyna'r unig ffordd ni'n mynd i cael pobl mewn.
Achos mae rhaid i ni yn ôl pob sôn perswadio pobl i gredu. O ble maen nhw wedi cael na, dwi ddim yn gwybod. Allen ni cael capel llawn fan hyn, a digon hwydd. Os ni'n cyhoeddi bod rhyw band yma pnawn yma, byddai'r lle'n llawn. A gallai fentro dweud, petai bar agored yn un y neuadd, bydda yna cywio tu fas. A wedyn gallai ni jyst wpo mewn yr efengil ar y diwedd. Achos ni wedi cael nhw mewn, do? Rhoi jyst gair bach o efengil iddyn nhw. Ond chwbod beth, fedrwn ni ddim perswadio pob un, pethau chi'n gallu dychmygu'r holl le mewn llawn. Fedrwn ni ddim perswadio'r un enaid i ddewis Crist. Allen ni perswadio nhw i ddewis Crist, ond fydda nhw ddim yn gadwedig. A fyddai gwaed nhw ar ein dwylo ni. Gan y bydda nhw'n mynd i dragwyddoldeb yn meddwl bod nhw wedi dewis Crist, a dyw e ddim yn gweithio fel yna. Dyw e ddim yn gweithio fel yna. Mae Paul wedi dweud wrthyn ni'n barod yn yr epistol hon ein bod ni'n farw. Yn farw yn ysbrydol. Ac os yn farw yn ysbrydol, yna ni methu ymateb i ddim byd. I ni ddim yn gallu penderfynu ceisio Crist. I ni ddim yn gallu dechrau meddwl am dragwyddoldeb. Os yn farw, i chi'n farw. Mae marwolaeth yn beth terfynol. Mae'n afiach, mae'n erchyll. Mae gweld diffyg bywyd mewn person yn beth y fwyaf trist allwch chi erioed dychmygu weld. Yn gwybod na all y person mae beth eich clywed chi to, na allan nhw beth eich gweld chi to, nac ymateb i chi, nac teimlo chi, na dim byd byth eto, dyna yw fod yn farw yn gorfforol. Ond yn farw yn ysbrydol yn golygu, na fedrith neb neu dim byd i achub i henaid nhw, nac hyd yn oed i ddod yn agos at fod yn Gristion. Mae'n amhosib, mae'n gwbl amhosib. Adnod 1, mae'n dweud hyn, a chwythau a fywhaodd fe pan oedd eich feirw mewn cymweddau a phechodau. Mae'r gair Duw yn dweud bod chi'n farw. Ac hynny mewn cymweddau a phechodau. Mae hwnna'n ddifrifol. Adnod 5. Ie, pan oedd e'n feirw mewn cymweddau a'n cyd-fywhaodd ni gyda Christ trwy ras, yr ydych yn gadwedig, yr oeddech chi'n farw. Yn yr ysgrythyr cawn y darlun o ddarn o glai a'r crochennydd. Am ddarlun, mae'n wych yn diwy. Mae'r glai, lwmpyn o glai, yn fater marw. Ond nid yw e? Nag yw clai yn fater sydd yn farw. Ac yna mae'r crochennydd yn dod ac yn pigo'r clai i fyny. Dyw'r clai ddim yn dweud, please, gwna fi mewn i Leicester, gwna fi mewn i gwpan. Dyw'r clai ddim yn gallu dweud dim o'r fath. Mae e'n farw. Does, dyw'r clai ddim yn gallu dweud, dwi ddim yn hoffi bod fan hyn, licen i bod draw fyna, licen i fod ar y silff fyna. Dyw'r clai ddim yn gallu gwneud dim byd. Dyna'r darlun y mae'n cael ei rhoi i ni fan hyn. Ac ond yna mae'r crochennydd yn dod ac yn dechrau gweithio ar y clai, yn ei wasgu, yn ei drin, yn ei foldio, yn creu siap, yn creu llestr sydd yn mynd i fod o ddefnydd. Ond nid dyna yw awna yr arglwydd â ni. Nid oes dim byd amdano ni sydd yn denu yr arglwydd. Mae hwnna'n newyddion da i'r pechadur sydd yn ceisio Crist. Ond i'r crefyddwr sydd yn meddwl ei fod yn Gristion, dyw e ddim. I'r crefyddwr, maen nhw'n meddwl bod nhw'n ddigon da ta beth, achos chi'n gwybod pwy dwi? Dwi'n gapelwr, ysgol Sul, yn athro, yn bregethwr, dwi'n hyn a llall. Dwi'n fawr fy mharch. Maen nhw draw fyna. Dim byd tebyg i iaith yr ysgrythyr. I'r pechadur sydd yn ceisio, pa mae e'n clywed neges ei fod yn cael ei ddisgrifio fel lwmpyn o glai yn fater marw, mae e'n dweud o'r diwedd, mae rhywun yn fy nisgrifio fi. Dyna sut dwi'n teimlo. Dwi'n teimlo fel rhywbeth marw. Dwi ddim yn gallu gwneud dim byd i helpu fy hunan. Dwi'n teimlo'n farwedd. Does dim byd sydd yn ein denu ni at Dduw, nac yn ei berswadio i ddod ato ni. Mae'r cyfan yn ôl y gair Dduw o ras. Hynny yw dydyn ni ddim yn ei heiddi fe. Mae e o Dduw, ei waith ef yw e.
Nid ein gwaith ni, gallwch chi ddim fod yn fwy clir na hyn. Nid ni sydd yn cychwyn y gwaith. Nid ni sydd yn darparu'r hyn sydd yn angen reidiol i achub ein henaid ni. A nid ni sydd yn cwblhau'r gwaith. I ni'n ddim rhan ohono fe. Wrth gwrs mae gyda ni gyfrifoldeb i edifarhau a chredu. Ond yn yr achubiaeth, gwaith o ddifri. Gwaith Duw o'r cychwyn hyd y diwedd. Gyndewch, adnod 8. Canis trwy ras yr ydych yn gadwedig. Trwy ffydd, a hynny, nid ohonoch eich hunan. Rhodd y Duw y Duw. Nid o weithredoedd fel nad yn ffrostiau neb. Canis ei waith ef ydym. Wedi'n creu yng Nghrist Iesu i weithredoedd da. Y rhai a rag ddarparodd Duw fel yr hodiau mynddynt. Wel, mae mor glir yn dweud. Bron iawn, does dim angen pregethu yna fe. Wrth gwrs mae angen pregethu yna fe, mae angen egluro fe. Ond mae mor amlwg, sut gellir gweld unrhyw beth arall. Ond onid yw'n dangos natur ysbrydol y peth, mae'r enaid yn farw. Ac felly, dyn nhw ddim yn mynd i weld hwn, heb ymyrraeth gan Dduw. Mae hyd yn oed pa mor glir yw hwn. Dyna pa mae mor anodd i'w ddeall. Yn ail, ei waith ef. Onid darluneb llwyr marwolaeth ysbrydol sydd yn dangos ein diffyg deall o'r neges yma. Gwaith Duw yw ein cadwedigaeth drwy gydol y broses. Dechreuai cyn llunio'r byd, ac mae'n parhau hyd tragwyddoldeb. Duw sydd ar waith. Os ych chi'n meddwl am unigolyn, falle mae'n haws meddwl fel hyn, os ych chi'n meddwl am un person ac am proffes y person honno neu hwnnw, un person, neu meddyliwch amdano chi'ch hunan, falle bod hwnna'n haws i ni ddeall, yr hyn sydd yn wir am ein proffes ni yn bersonol yw hyn, dechreuodd y gwaith i fy achub i cyn i'r byd cael ei greu. Dyna be mae'r Beibl yn dysgu. Fe fydd yr cyfan yn cael ei gwblhau yn llawn yn rhagwyddoldeb, yn y nefoedd. Pan fydd yr anadl olaf wedi ei anadlu, pan fydd llygad yn nghau ac yn agor yn y nefoedd, pan fydd ffydd yn diflannu'n troi'n olwg. Mae bod y cyfan o Dduw. Ac mae Duw sydd wedi bod ar waith. Y diwdod oedd wrthi cyn y greadigaeth. Fe wnaethon nhw ddarparu ffordd. Anghofiwch pawb arall am y funud. Fe wnaeth y diwdod ddarparu ffordd y bydda fi yn dod i gredu yn Iesu Grist. Fe ddarparodd bydda'r Iesu Grist yn dod i'r byd. Mwyn talu'r pris am fy rhyddid i'n bersonol, heb sôn am neb arall. Bydda Iesu Grist yn ei wneud yn bosib i adael i bechadur fel fi gael mynediad i'r nefoedd. Y byddai Crist yn byw y bywyd perffaith yn fy lle, achos dwi ddim wedi gallu dod yn agos at fyw bywyd perffaith. Ond dyma yw'r efengyl, fe ddath Iesu Grist ac fe gadwodd gyfraith, fe fuodd fyw bywyd perffaith yn fy lle, ac fe wnaeth ger bron y tad, ac i brofi'r peth, mae e'n rhoi clogin i orchuddio fy mrynt ni fi. Dyna'r darlun i ni'n gael, ac felly yng ngolwg y tad, be mae'n gweld yw perfeithrwydd. Wrth gwrs, dydyn ni ddim yn perffaith, ddim yn agos i fod yn perffaith, ond yr hyn yng ngolwg y tad yw, fy nghyflwr i yw hyn, mae Iesu Grist fel yr un sydd yn fy nghynrychioli fi, wedi dod ac mae wedi byw y bywyd yn fy lle. Ond mae dal ei ogrwydd fel mynyddoedd byd yn pwyso ar fy enaid. Beth am yr heiddiant sydd yn dod i mi? Beth am y gosb? Ond dyma be mae'r efengyl yn dweud wrthyn ni yw, fe ddath Iesu Grist i'r byd yma, nid yn unig i fyw bywyd perffaith yn fy lle fi, ond fe ddath garlamodd yr holl ffordd i Jerusalem, garlamodd i ganol ei elynion, fe garlamodd i bobl oedd am ei ladd, ac yna yn y diwedd be wnaethon nhw, fe wnaethon nhw ddedfrydu fe i roed ar y groes, hoelio fe i'r groes, ond yna ar y groes digwyddodd y wyrth fwyaf oll, fe dda tywyllwch mawr ond o, a beth oedd hwnna'n gyd yn arwydd ohono, fe na Duw y Tad rhoi uffern ar Iesu Grist, fy uffern ni.
Dwi ddim yn gwybod dim byd am be mae hwnna'n golygu. Ond un peth ni yn gwybod yn ôl Gaerdyw, mae'r effaith o ni fod i gael wedi roed ar Iesu Grist. Ond mae'r effaith mae pob un o'i blant wedi gael wedi roed ar Iesu Grist. Mae Iesu Grist wedi cymryd y gosb yn fy lle. Fe ddioddefodd Crist i gofaint y tad yn ein lle. Fe lifodd ei waed. Pam lifodd ei waed? Fe gollodd ei fywyd, fe farwodd e, felly fe gymerodd e'r gosb. Ond hyn fe agorodd ffynon i roi'r darlun yna i ni bod ni'n cael ein golchi yn ei waed. Fod bob staen pechod. Chi'n gwybod y pechodau ni'n gwybod amdanyn nhw. A pechodau ni ddim eisiau neb arall i wybod amdanyn nhw. Y pechodau ni'n cofio dro i dro bod ni wedi wneud a'i feddwl fod y cyfan, y staen afiach yna, mae wedi rhoi ar ein henaid ni, a mae Iesu Grist wedi golchi'r staen i ffwrdd. Gymaint felly, na fedrith neb i weld e to, o ran cael ein dydfrydu a'n cosbi. Amhosibl. Ni wedi darllen yn barod ei fod ef yn ein bywhau ni. Be mae wedi wneud? Mae wedi rhoi bywyd i ni. Gan ein bod ni'n farw. Ond trwy waith yr ysbryd glân, be nath e? Fe nath Duw anfon i fab, dath yr ysbryd glân, ac mae'r ysbryd glân yn plannu hedyn bywyd, ac dyma sydd yn ddryswch i bobl. Dyma beth yw gwir Gristnogaeth. Pan mae'r arglwydd yn gweithio yn yr enaid ac yn peri ni ddod at Grist, a rhoi rhodd o ffydd i ni gredu yn Iesu Grist, ac i edifarhau. Mae hwnna gyd yn wir, ond dyma beth sydd wedi achosi fe nath yr ysbryd glân blannu hedyn sancteiddrwydd yn yr enaid. Mae hwnna'n golygu ymwahanu o'r byd. Fe fydd pob Cristion a'r gogwydd yma tuag at sancteiddrwydd. Mae'n cymryd amser i ddysgu rhai pethau, a mae'n cymryd bywyd ambellwaith i ymsancteiddio'n llwyr. Ond un peth sy'n sicr, fe welwn ni y ffrwyth sancteiddrwydd. Y mae bydolrwydd yn rhywbeth sydd fod yn estron i'r Cristion. Mae'r Cristion yn syrthio i fydolrwydd, ond mae yna rhywbeth yn yr enaid ond oes. Mae yna wyrth. Dyma'r problem heddi, ni bron iawn wedi gyrru hwnna mas o'n athrawiaeth ni. Sdim ots os rwy'n yn byw bywyd bydol am 20 mlynedd, 30 mlynedd, a mae pob un gyda barn ar y beth, ond dwi ddim yn gallu weld e. Os yw'r ysbryd glân wedi plannu hedyn sancteiddrwydd, fe welwn ni'r hedyn yn antyfu. Pwy i ni i ddweud wrth Dduw, wel, mae dy had i mynd i cymryd hanner canrif i ddangos bod o hwn wedi dod i gredu. Na, fe fydd e weld, wrth gwrs mae'n cymryd bywyd i ymsancteiddio, ond fe fydd arwyddion, fe fydd na ogwydd tuag at sancteiddrwydd, fydd ymwahanu o'r byd, fe fyddwn ni'n ofalus am yr hyn oll i ni'n ei wneud a'i ddweud, popeth ni'n hyfed, popeth ni'n bita, popeth ni'n gwisgo, popeth ni'n gwrando, gwylio popeth. Pob penderfyniad fe fydd â gogwydd tuag at Dduw. A sancteiddrwydd. Mae rhaid iddo fod. Fedra i ddim gweld unrhyw ateb arall. Mae e'n wyrth. Mae e'n bywhau ni. Mae wedi rhoi bywyd i rhywbeth oedd yn farw. Mae wedi'n deffro ni o drwmgwsg marwedd. Mae'r arglwydd sydd wedi peri i ni weld ein pechod. I weld ein cyflwr. I weld ein tynged. Mae'n ein argyhoeddio'n pechod. Mae'n dangos i ni'n heiddiant. Mae'n rhywun oll o Dduw. Dyma yw ei waith. Fedrwn ni ddim perswadio neb am hyn. Mae'r ysbryd glân yn gallu. Yr ysbryd glân sydd yn agor llygaid yr enaid i ddangos i chi mae lwmpyn o glai ni. Llawn bydreddi. Ond bod yr arglwydd yn gweithio. Yr ysbryd glân sy'n dangos yna. Yr ysbryd glân trwy ras sydd yn arwain enaid a droed y groes. Fedrwn ni ddim yn cyfrifoldeb ni yw pregethu. Ac os pregethu i un yn yr oedfa, felly fydd i. Os na fi diddordeb da neb i ddod am hanner canrif arall, yn dyletswydd ni yw hyn yw pregethu yr efengil i un person.
Tan arglwydd oedd fedrwn ni ddim perswadio neb I ddod i'r oedfa, heb sôn am ddod I gredu, ond un peth I ni'n gwybod yw hyn, pa mae'r ysbryd glân ar waith. Mae'n gallu agor llygaid yr enaid, ac maen nhw'n gweld I tynged, maen nhw'n gweld I colledigaeth, maen nhw'n gweld I pechod, ond yna maen nhw'n gweld perffeithrwydd y mab, maen nhw'n gweld I fywyd, maen nhw'n gweld I sancteiddrwydd, maen nhw'n gweld I byrdeb, maen nhw'n gweld I ddwylo pur ar led, maen nhw'n gweld y gwaed yn llifo, maen nhw'n gweld dyma yw'r unig obaith am ei achawdwriaeth, yw dod at Grist, a dim ond trwy ras maen nhw'n gallu gweld hynny. Yr ysbryd glân yn ei ragluniaethau sydd yn peri ein bod yn dod i'r fan honno. Efallai rhai nawr ymhell o bethau Duw ac maen nhw yng nghanol y byd. Efallai'r eiliad hon fod na rai mewn rhyw weithgaredd dywyll pechadurus. Gyna trwy ras bod yr ysbryd glân yn agor I llygaid. A bod rhywbeth yn ei hysgwyd nhw. A bod nhw'n dechrau meddwl, beth dwi'n neud fan hyn. Falle'r rhai'n gwybod bod yna oedfa fan hyn nawr. A tra bod I trad nhw lan. Neu falle, tra bod nhw'n mas ar y trath gan fod hi'n braf nawr, neu parc yr hath yn sicr, fod nhw fyna gael rhyw barbecue, neu mwynhau hunan ar y sil yn torri'r sabath, ac yn gwybod ges I fy magu ar aelwyd o gadw'r sabath, ges I fy magu ar aelwyd I ddod i'r oedfa trwy gydol y dydd, ond be dwi'n neud fan hyn gyda peint yn fy llaw ac yn mwynhau'r ail, be dwi'n neud efallai bydd yr ysbryd glân yn dod ac yn I argyhoeddi nhw, I siglo nhw, ac yn dangos I nhw tra bo chi yn y cyflwr yma, I chi un anadlod rhagwyddoldeb. Fe fyddwch chi'n mynd I uffen am rhagwyddoldeb, a gafoch i'ch magu ar aelwyd Cristnogol, gafoch i'ch magu ar yr adnodau, a ble I chi nawr? I ni'n gallu eistedd nôl yn teimlo'n reit gyffyrddus am y peth, ond mae hwn mor ddifrifol, I ni gyd un anadlu I ffwrdd o rhagwyddoldeb, ond ydyn ni? Ond dyma mor gyffroes yr Efengyl, hyd yn oed a neb yn dod i'r oedfa, fe all yr ysbryd glân agor llygaid enaid nawr. Yn ei pechod. Ar y tren, ar y bws, ar yr awyren, ar y traeth, yn y parc, ar y soffa. Tra bod yr Efengyl yn cael ei ffrigethu. A bod nhw'n dechrau holi'r cwestiwn, sut mae hwnna'n bosib? Wel, wrth gwrs bod yn bosib, maen nhw'n farw. Does dim byd arall chi gallu disgwyl. Mae'n rhyfedd bod rhai'n dal yn dod I gapel pan maen nhw'n farw. I ni'n disgwyl I bobl marw fynd i'r byd. Mae'n fwy cyffroes iddyn nhw yn y byd. Mae'n gwbl ddiflas I ddod I oedfa fel hyn a gwrando rwy'n pregethu am 3/4 awr. Gwai nhw. Fi tragwyddoldeb gyda nhw o droi cefn ar air Duw, ar ei ddydd. Ond I ni'n gorfod credu y gall yr ysbryd glân agor I llygaid, ble bynnag maen nhw. A'r rhai sydd erioed wedi cael unrhyw ddylanwad yr Efengyl. Y tyrfaoedd, y miloedd hynny, sydd yn gwybod dim byd am yr Efengyl, y gall rhywbeth digwydd fydd yn peri iddyn nhw feddwl. Sut fyd I ni'n byw yn ddi? Fe all rhyfel torri allan unrhyw eiliad. Ac yna chi'n cael eich taflu I dragwyddoldeb cyn I chi droi rownd. Falle bydd hwnna'n ddigon I wneud I rywun I siglo. Gymeddwl am yr atebolrwydd. Ch'mo' be, fydden nhw ddim yn gwybod ble dath y meddyliau yma. Dyna pa mor gyffroes yw e. Falle bydd yna rywun yn eistedd, ble dath yr ofn yna. Falle mynd I gysgu yn y nos ac yn ofni mynd I gysgu yn y nos. Sa'i di ofni cysgu yn y nos? Erioed efallai, ond nawr dwi'n dechrau ofni cysgu na fyddai'n deffro. Ble dath yr ofn, efallai bydd rhywun yn gofyn. Ac yna mae rhyw atgof yn dod o rhyw adnod fe glywon nhw, neu rhyw dystiolaeth, neu rhywun oedd wedi dweud wrth nhw dod I oedfa. A mae'n dod I gof, a maen nhw'n cofio am y peth, a mae wedi siglo nhw. Sa'n nhw'n gwybod o ble mae wedi dod. Ac dyma beth yw'r Efengyl. Ein ni'n farw, ond yna mae'r ysbryd glân yn dod ac yn ein bywhau ni. A byddai'r rhain dod I weld, mae o Dduw yw'r rhain. Ac mae fe sydd yn dangos y pethau yma I ni. Falle rhai mewn oedfa am y milfed tro. A rhai am y tro cynta. Dwi'n mynd ei gwahaniaeth nag yw e. Ond o'r diwedd mae'r neges yn ysgwyd enaid ac yn ei deffro a'i bywhau.
i'r rhai crefyddol y digrefydd. I'n cofio blynyddoedd nôl yn siarad ar rhywun person ifanc pan o'n i'n ifanc. Ac o'n i'n, dim ond yn dweud rhyw sgwrs o'n i'n meddwl, o ddim yn achos o dramgwydd ac yn dweud rhywbeth fel wrth gwrs, nid pob pregethwr sydd yn Gristion. Dim yn sylweddoli bod aelod agos i'r person yma'n pregethwr. Ac os do fe, fi oedd ymateb fwyaf ffyrnig. A poeri atgasedd, person crefyddol nawr, poeri atgasedd. Pwy wyt ti ddweud bod pregethwr ddim yn Gristion? Ddim wedi deall na? Ddim wedi deall. A fe all y person a fyddi'n pregethu o'r efengil am filiwn o weithiau, sy'n mae faint o weithiau. Ond dyma beth i ni'n credu yw fe all yr ysbryd glân dod lawr ac o'r diwedd dangos i pechod a dangos i hangen. Dyw ar waith. Falle bod rhai yn deheu am wybod sut mae modd cael heddwch cydwybod, heddwch a Dyw, maddeuant am eich pechodau. Mae hefyd ni'n gweld gwaith Dyw sydd yn peri hynny. Hyd o'r rhai sydd yn dod i oedfa, doedden nhw ddim yn bwriadu dod iddo. Ac efallai hynny yn peri iddyn nhw feddwl pam des i'r oedfa hon. Pam glywes i am yr oedfa hon? Pam glywes i am y darlleniad yma? Wel, yn fer iawn. I ni'n gweld yn dydyn ni'r rhagluniaethau yma. Ar waith, trwy gydol bywyd. Yn arwain ym mhob ffordd. Ond nid yw e, mae'r ysbryd glân yn arwain. Yn arwain y gwas hyd yn oed. Trwy fywyd, trwy amgylchiadau, arwain gwas yr arglwydd i ddewis adnod sydd yn berthnasol i'r unigolyn. Ac hyd yn oed i ddangos beth sy'n rhaid dweud am yr adnod, mae'r cyfan, nid hap a damwain i'r peth yma. Yr ysbryd glân yn cymhwyso'r gair. Ef sydd yn peri bod yna enaid ar awydd i ddod at droed y groes, ac fe sy'n rhoid yr rhodd i gredu. Yn fer iawn i orffen, beth yw'r prawf? Achos mae'n dweud yn gwbl glir fan hyn, wedi'n creu yng Nghrist Iesu i weithredoedd da. Y rhai a ragddarparodd Dyw fel yr hodiem ynddynt. Canlyniad gwaith Dyw yn omni yw hyn. Canlyniad gwir i achawdwriaeth yw ein bod yn byw i ogoneddu Dyw a'i fwynhau am byth. Ond y broblem yw hyn, mae hwnna hefyd yn fater o farn, ond dyw e? Ond dyw e ddim, ond mae wedi cael ei wneud yn fater o farn. O ie, mae'r Cristion fod i ogoneddu Dyw, ond beth yw gogoneddu Dyw? A mae'n cwestiwn mor bwysig yn dyw e? Pam i chi'n gwneud gweithredoedd da i ddechrau gydag e? Mae gweithredoedd da dal yn bwysig, i ni'n gwybod hynny, ond sicr dyn nhw ddim yn bwysig o ran iachawdwriaeth, ni'n gwybod hynny. Nid yw gweithredoedd da yn neud dim byd i ennill ffafr gyda Dyw, neu yn gweithio'n ffordd i fyny'r nefoedd. Dyw gweithredoedd da o ddim werth o gwbl gan bod ni'n farw. Ond yr eiliad i ni'n cael ein bywhau yng Nghrist, yr eiliad i ni'n derbyn maddeuant pechodau, yr eiliad i ni'n derbyn ffydd i gredu. Ac i ni'n nawr yng Nghrist Iesu, trwy weithredoedd ef, trwy fywyd a'i farwolaeth ef. Mae gweithredoedd da yn hanfodol. Maen nhw mor bwysig. Achos maen nhw mor bwysig, a gwai ni yr eglwys foder am ei gwneud nhw ddim yn bwysig, achos gwrandewch ar hwn, os ych chi'n mentro dweud, wel, fe gymeredd amser, i ni eisiau bod yn ofalus, ni eisiau bod yn raslo, ni eisiau bod yn gariadus, i ni eisiau pidio bod yr un llym, ni ddim eisiau rhoi digaloni gyda pobl, mae'n cymryd amser i bobl i ddod. Dyna'r iaith i ni'n glywed trwy'r amser, ac mae'n swndio mor ysbrydol yn diwedd, ond eto i gyd, dyma beth mae'n dweud fan hyn, wedi ein creu yng Nghrist Iesu i weithredoedd da. Gwai ni os ydy'n mentro dweud yw gweithredoedd da ddim yn bwysig. Ac mae'n mynd ymhellach nag hynny, mae'n dweud, yr rhai a ragddarparodd Dyw fel yr hodiem ni ynddynt.
Mae hwn wedi cael ei lunio cyn llunio'r byd. Mae iachawdwriaeth yn golygu maddeuant, edifeirwch a ffydd a chredu yn Iesu Grist a maddeuant a golchiad a mabwysiad. Mae hwnna gyd yn rhan o'n fe. Ond mae e wedi ein rhag ddarparu ni. Mae wedi trefnu'r peth. Mae wedi ordeinio'r peth. A byddwn ni'n byw i'w ogoneddu fe. A byddwn ni'n rhodio yn ddynt. Dyna fydd ein cerddediad. Pwrpas ein bydolaeth yw fel ei blant yng Nghrist Iesu i ogoneddu Duw. Nid i ennill iachawdwriaeth, ond yn brawf ein bod ni wedi'n hachub. Ar ôl i Dduw agor llygad yr enaid a roi ffydd i ni ac edifeirwch i ni, ar ôl i ni bwyso ar Grist ar ei waith, ar ei fywyd a'i farwolaeth, yna y Cristion, yr un sydd yn Grist, mae am fyw i ddiolch i'r arglwydd, mae am ei ogoneddu fe, mae mwy na hynny, dyna ble mae'r Cristion yn teimlo'n saff. Dyna ble mae'r Cristion yn mwynhau. Dyw e ddim yn gyffyrddus yn y byd. Dyw e ddim yn gallu bod, ddyle fe ddim fod. Mae'r mannau hynny'n dywyll ac yn dwyllodrus ac yn anfoesol ac yn bechadurus, a fe all hynny fod yn y llefydd fwyaf derbyniol hyd yn oed. Fe allan o fod ond chi'n gweld bylchder, a dyw'r Cristion ddim yn teimlo'n gartrefol yno. Fe fydd yno, mae'n ddyletswydd i ni fod yn oleuni mewn byd tywyll. Yn y swyddfa, yn y gwaith, yn yr ysgol, yn y coleg. Ond yn sicr dwi ddim yn gyffyrddus yng nghanol pechod. A'r holl bethau hynny. Mae am fwynhau ei gwmnïaeth. Mae am fod yn sanctaidd pam mae wedi derbyn yr hedyn o sancteiddrwydd yn yr enaid. Dyma mae am ei ddilyn. Pwysig ydyw iddo ei fod yn ofalus nad yw yn siomi'r arglwydd. Mae'r Cristion yn aml yn checio, a ddylen ni wneud hyn? A ddylen ni fynd i'r fan ar lle? A ddylen ni ymddangos fel hyn? A nes i ymateb yn iawn? Mae'r Cristion yn aml yn poeni am bethau. Mae'r Cristion yn aml yn dod o'r wsgwrs ac yn teimlo, dwi'n siŵr nes i adael yr arglwydd lawr pryd ni. Nath rhywun gweld fi yn meddwl fy mod i'n mynd i'r fan ar lle a dwi'n gwybod dylen ni ddim. Pam dwi ddim eisiau siomi ei arglwydd. Dwi ddim eisiau rhoi unrhyw argraff o'r byd. Mae am ymwahanu o'r byd. Dwi ddim yn mynd fel rhyw sect ac yn gwisgo rhyw sach liain trwy'r amser. Wrth gwrs dwi ddim. Mae e'n berson modern mewn oes fodern, ond mae'n cadw o'r pethau pechadurus y byd yna. Dyna yw ymwahanu o'r byd. Mae am ogoneddu Duw a'i fwynhau, nid yw yn gwneud hyn am unrhyw reswm ond i ddiolch efo. Dwi ddim yn faich iddo 2 Corinthiaid 5:17 gan hynny o does neb yng Nghrist, y mae fe yn greadur newydd. Yr hen bethau eithant heibio wele gwneithwyd pob peth yn newydd. Dwi ddim yn anodd nag yw, achos mae hwn yn rhywbeth naturiol, mae'n greadur newydd. Galatiaid 5:22 ymlaen, eithir ffrwyth yr ysbryd yw cariad, llawenydd, tangnefedd, hir ymaros, cymwysgarwch, daioni, ffydd, addfwynder, dirwest, yn erbyn y cyfryw, nid oes ddedd, a'r rhai sydd yn eiddo Crist, a groeshoel iasant y cnawd, a'i wyniau, a'i chwantau. Dwi ddim eisiau cael unrhyw argraff o'r pethau yna ar ei fywyd. Ioan 15, adnod 2 ac eraill, pob cangen yno fi, heb ddwy'n ffrwyth, y mae fe yn ei thynnu ymaith. A phob un a ddygo ffrwyth, y mae fe yn ei glanhau fel y dygo fwy o ffrwyth. 5. Mae fi yw'r wynwyddwen, chwythau yw'r canghennau, yr hwn sydd yn aros yno fi a minnau yn ddwyntau, hwnnw sydd yn dwy'n ffrwyth lawer, o blegyd hebo fi, ni ellwch chi wneithir dim. Ond mae ffrwyth yn bwysig. Adnod 8 yn hyn, y gogyneddwyd fy nhad. Ar ddwyn ohonoch ffrwyth lawer, a disgyblion fyddwch i mi. Gai ofyn i orffen. Ble eich chi arni? Ildiwch yn llwyr i Grist. Dewch at droed ei groes. Cyffeswch eich gwendid, wedwch fedrai ddim gwneud dim.
Ac yna sylweddolwch fod Crist wedi gwneud popeth i chi. Iddo drefnu'r peth cyn i'r byd cael ei greu. Fe fydd ni gwblhau yn rhagwyddoldeb. Ac wrth ddod at Grist, fe fydd yn rhoi yr hodd o ffydd i chi ymddiried yn llwyr yn ei waith ef. Gan mae ei waith ef ydyn gwybyddwch, mae'r salmydd yn dweud, mae'r arglwydd sydd yw fe a'n gwnaeth ac nid ni ein hunain, ei bobl ef ydym a defaid ei borfa. Chi'n nabod defed yn dydych? Oedd e'n anodd adnabod Dafad. Sicr dwi ddim. I ni gyd yn gwybod mae Dafad yn edrych fel. Ac os felly, os yw ein tad nefol yn dad i ni, ac os i ni'n ddefaid iddo, yna dangoswch mae defaid i chi. Dangoswch mae plentyn yr arglwydd i chi. Dangoswch eich bod yn eiddo iddo. Dyna beth sydd yn naturiol. A dyma beth sydd yn naturiol am yr rheswm yma. Canis ei waith ef ydym, wedi'n creu yng Nghrist Iesu weithredoedd da. Yr rhai ar ragddar parod Duw, fel yr hodiem ni ynddynt. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist, am ei waith, am ei gariad tuag atom, am ei fuddod. Ond o Dduw, i ni yn gweddio, bydde di yn peri fydd yr Efengil yn dod yn glir i lawer. Wrth iddynt edifarhau o'i pechod, wrth iddynt dod o droed y groes, a derbyn yr hodd o ffydd, teir gweithio na gwirthiau yn ein plith. I ni'n gofyn hyn o tri enw, ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch ni orffen trwy canu'r emyn rhif 201. Iesu ei hunan yw fy mywyd, Iesu'n marw ar y groes, y trysorau mwyaf feddaf yw ei chwerw angau loes. 201 gewn ni sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di rasu'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.